cover this situation. No, but no the score, eh. Our image, defending soft. Ellos han empezado a dar hostias, han subido el nivel aquí. Y nosotros, hay que jugar duro. They run, and we have one foul to give. We have one foul to give. No easy baskets. No dribble shots. They are in bonus. Attack the paint. We are doing well here in defense. It's a good team. It's a good team. ¿Vale? Venga. Vamos a hacerlo largo, vamos a hacerlo bien. Vamos a rebotear de una puñetera vez. A rebotear todos, coño. Estamos dejándoles todo el rato a los azules de correr. Hey guys, average. We won in Girona by 30. Average. Okay? Good ball pressure from the beginning. Right spot. Y te va a bloquear, me pintas. No trap. Que no os descentre nadie. El árbitro es un problema mío, de nadie más. Our problem now is the score is previous goal, okay? In the low post, push goal, push further in, okay? Este es el nivel de contacto que están dejando. Lleguemos a subir ese nivel para que no haya problemas. ¿Entendido? Nada más.